Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog thiab ib tsoom saib na. Hnub no kuv zoo siab tau los ntsib peb ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua, ces nyob rau saum YouTube. Ces thov caw peb ib tsoom phooj ywg ho los nrog kuv saib zaj uas kuv tau thaij nyob rau hauv no thiab. Ces kuv zaj uas kuv thaij rau no nws kuj tsis muaj nuj nqis dab tsi rau peb los thov peb sawv daws txhob xav li cas thiab thov ho pab txhawb nqa thiab na. Ces hnub no kuv zoo siab kawg nkaus kuv yuav tau los txhawb, kuv yuav tau los pom nej thiab nej yuav tau los pom kuv nyob rau hauv no, kuv yuav tau los tham txog me ntsis kuv txoj kev ua hauj lwm nyob rau lub teb lub chaw Nyab Laj no. Ib tsoom phooj ywg na, peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas nyob rau tom roob hauv pes ces peb muaj ntau tus muaj txoj kev txawj ntse mus rau qhov uas muaj lub tswv yim ua ntau ntau yam. Tiam sis kuv no, kuv tsis muaj lub tswv yim dab tsi, kawm ntaub kawm ntawv los tsis tau kawm, ces kuv ho los ua kuv txoj hauj lwm uas nej sawv daws tau pom no na. Ces hnub no yog kuv yuav los thaij tej thaj chaw uas kuv ua hauj lwm li no na. Kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau lub teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws yav qab teb na, ces kuv tuaj ua li no xwb. Ces peb muaj cov pob zeb loj loj li no raug ces peb so phom tua cov pob zeb no tawg tag li no na. Tawg tag li no ces kuv yuav siv lub maiv no. Hnub no kuv tuaj ua lub maiv no na, ces rau peb paub tias lub maiv no yog ib lub uas loj loj thiab muaj muaj zog thiab. Lub maiv no peb hais tias yog ib khuev tw, mus khuev tw no na. Lub no nws nqa ib kaug li ntawd mas ntau heev, nws yog ib khuev os. Lub maiv no yog ib lub uas muaj zog tshaj plaws ces peb yuav siv lub maiv no coj los kaus cov pob zeb no loj loj li no coj los rau tsheb loj thoj mus zom ua cov tswm pob zeb uas me me es peb yuav coj mus pua txoj kev loj loj uas mus rau yav qaum teb no na. Ces peb thiaj li tuaj tua cov pob zeb no. Ces thaj tsam no nws kuj yog ib thaj tsam muaj pob zeb ntau kawg nkaus nyob rau ntawm lub tsev uas kuv tau thaij sawv daws pom no. Lub tsev no yog ib lub tsev uas lawv ua coj los ua kuav nyaum no na, yog ib lub nyaj haj. Nej saib li no xwb tiam sis mus rau hauv loj kawg nkaus na. Thaj tsam no ces peb yuav muab cov pob zeb no dawj kom tag, lawv yuav ua ib lub tshav nyob rau ntawm no, cog me paj me khoom txawb yam ub yam no zoo zoo nkauj rau ntawm no, kom cov neeg ntoj ncig mus los no ces lawv ho tau los ua si thiab. Ib yam li lawv los noj su rau ntawm lub tsev no ces lawv ho tau saib kom zoo zoo nkauj thiab kom luag thiaj li nyiam los nyob rau lub tsev no noj su no na. Tam sim no kuv yuav coj peb los mus saib lub maiv uas loj loj li no. Lub maiv no nws muaj ib lub npe hais tias yog Kobeco no na. Lub maiv no nws lub npe hu li ntawd na. Ces lub maiv no yog thawj thawj zaug uas kuv tau ua lub maiv loj loj li no. Peb tuaj ib qho saib me cuag me me xwb os, tiam sis mus txog ntawd mas loj kawg nkaus li no. Ntev li 6 tshim ntev na, 5 tshim ntev yog. Ces lub log no mas loj tiag tiag na. Nej saib mas, tus kaus loj li no na, ces nqa ib lub pob zeb loj loj li no na, kuv nqa na, nqa lub pob zeb loj no tawg kiag ib tsob hlua oo nyab na. Vim tias cov pob zeb no loj thiab hnyav kawg nkaus li, ces nqa rau saum tsheb mas ua lub tsheb loj npaum li no los lub tsheb muaj peev xwm yuav tsa kiag lub qhov quav siab siab li thiab na. Hnyav li hnyav li na, loj tiag tiag. Lub maiv no zoo ua tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Nws yog ib lub uas loj thiab muaj maiv kuaj thiab maiv leem, zoo nkauj tshaj plaws li thiab muaj zog tshaj plaws. Hnub no yog ib hnub uas muaj hmoo kuv tau coj peb los saib lub maiv uas kuv ua li no na. Dab tsi los tshiab khub xwb na, kuv tua los dub nciab ci nploos xwb na. Ka npees mas tsw ha ntxiag xwb, maiv leem maiv kuaj mas tau ua mas xav tsaug zog xwb, yeej tsis hnov nkees li na. Zoo ua tiag tiag thiab zoo tsav tiag tiag. Ces kuv thaij li no rau peb pom na, zoo nkauj tshaj plaws na. Ib thaj tsam no lawv yuav cog tej ntoo zoo nkauj no kom nws hlob ntxuab xiab, lawv yuav tau coj los ua ib qho chaw zoo du lịch nyob rau ntawm no. Hnub no ces yog ib hnub uas peb hauj lwm kuj tsis tau tag thiab, tiam sis tsheb loj kuj tsis tau tuaj txog ces kuv ho khoom khoom ces kuv los thaij li no me ntsis rau peb saib. Ces thaum uas kuv ua hauj lwm ces tsis khoom thaij li thiab na. Thov txhawb peb tsoom me tub tsoom me ntxhais los yog tsoom tub Hmoob nyob rau pem yaj sab, kom peb kub siab mus kawm txoj hauj lwm no yog ib txoj uas zoo thiab tau nyiaj ntau ntau thiab na. Ib hlis li no ces loj nyias kaum ob peb caum na, ua li peb tej tus ua nom ua tswv los tej zaum luag tej uas nyob qib siab los mam li tau npaum thiab, tab sis peb no los muaj ntau tus xav hais tias khwv khwv no ces xav ua tab sis mas kuv qhia rau peb hais tias ua tej no ces nyob ib leeg tom tej tsis lom zem li na. Ib qho kho siab kawg tab sis peb txhob xav li ntawd. Kuv pom tau tias Nyab Laj tus me tus loj tus yuag tus rog los lawv yeej mus pab lub teb lub chaw ua hauj lwm na. Luag muaj txoj kev txawj ntse ib yam nqe twg lawm ces luag yeej kuv nkav ua thiab luag yeej kub siab ua kom kawg luag lub peev xwm na. Luag yeej tsis tso tseg li na. Ces yuav tau txhawb kom peb Hmoob yog ib haiv Hmoob uas poob qab ces peb yuav tsum tau mus pab lub teb lub chaw. Peb muaj txoj kev txawj ntse dab tsi los peb ho mus kawm thiab coj los ua rau peb lub neej nyob tau pem suab. Peb khwv li no thiaj li yog yus peev xwm khwv tiag tiag. Yog peb mus hais dog dig lossis mus ua kom tau nyiaj nrog tus ub tus no xwb ces qhov no tsis yog peb lub peev xwm lawm. Qhov no nws tsis muaj nqis rau peb, tsis muaj nqis rau lub teb lub chaw. Ces peb yuav pab li no, peb yuav pab rau lub teb lub chaw kom vam meej. Ib qhov yus kuj tau nyiaj coj los pab yus lub neej kuj vam meej, ces peb nyob thiaj swm mab swm suav thiab peb lub neej thiaj li txawv deb mus lawm yav tom ntej na. Ces hnub no kuj los ntsib nej sawv daws li no xwb tsoom phooj ywg. Kuv los thaij li no rau peb sawv daws saib los thov sawv daws txhob xav li cas thiab. Txawm tus paub no los ho sib txhawb nqa, tus tsis tau paub no los nyiam tsaug no los ho kuj txhawb nqa thiab. Ces kuv yuav qhia peb ua txoj hauj lwm no mus ntxiv tom ntej. Ntawm no yog ib thaj tsam nyob rau ntawm peb lub ntug nroog na, peb lub ntug nroog no mus rau ntawd muaj li caij tsheb maiv mas mus li plaub tsib feeb xwb yeej txog lawm na. Tab sis dav kawg nkaus li. Ntawm no ib txoj kev uas nyob rau ntawm ntug nroog. Yog tias peb tsis muaj ntaub ntawv caij tsheb ces peb mus txoj no ces thiaj tsis ntshai nom ntes na yom. Txoj no yog ib txoj kev nraim nyob rau pem ntug nroog na. Cov toj roob pem cov pob zeb uas loj loj nej pom puag pem ko na. Kuv yuav so lub maiv no coj mus dov du lug los na. Lawv twb tau hais tias yuav mus dov cov pob zeb puag pem cov hav khob ko los rau nram tiaj no. Lawv yuav xuas maiv tua thiab lawv yuav xuas phom tua, cov phom ncuav tua kom tawg tag es yuav tsheb thauj coj mus zom ua pob zeb coj los pua kev kho vaj kho tsev thiab ua vaj ua tsev. Pom tau tias luag lwm haiv neeg thiab luag mab luag suav ua dab tsi luag ua tiag tiag, luag txhim tsa vaj tse. Luag txoj kev khwv noj yog tau nyiaj ces luag yeej kub siab ua lawm tiag tiag na. Peb ua dab tsi los ntawm nyiaj txiag xwb, ces peb yuav tau kub siab thiab muaj rau luag los thiab muaj rau peb thiab, ua li no peb thiaj li vam meej tau. Ces hnub no kuv los ntsib peb tsoom phooj ywg li no xwb, sawv daws nyob zoo thiab kuj txog lub caij ua hauj lwm lawm ces peb sawv daws sib ntsib dua na tsoom phooj ywg, sawv daws txhob xav li cas na, sib ntsib dua lwm yav tom ntej os.